Mountain Dew. Pwede ba? Hindi, hawak ko yung dalawang bata eh. Dito ka sa Ano ka, gilid. hindi? Mountain Dew. Pati kami, Mr. Beast! Nandun lang yung sa wala na isa. ang laki mo naman. Ang laki mo naman. Hindi, da. Quack, quack, quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Tama, tiyo ka kali. Ayan na, ayan na. Quack, quack, quack. Ayan na, okay lang. Natakot na. Ayan, ano yan? Ano yan?